Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 19 tarík januwari 2019. Añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zeduggún Rohingya bái boinain de Arkan Times ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, comments gorí, sáñt di zodde beggúnore Arkan Times or torfóttu beca beci cúkuriya. 2019or Human Rights Watch ottu statement nela diyé de héçe hás goríyeré Bormar zalim military government e Rohingya koumor uore genocide or zulum ókkol goijjé de híinolla buli Bormar military government e Uttor Arkanot insani hók maruwai goijjé buli leikké de asé statement or mazé. Arkanor mazé asé de Rohingya ókkolore Bormar mazé asé de oinno tháironta ókkolor dóil hók nodiyeré, insanor hók, honó ekkán hók nofa buli hoiyeré, 2018r mazé Human Rights Watch ottu tadarat goijjé de héçe lof faiyé buli statement or mazé leikké de asé. Bormar government e Rohingya ókkolore honó ekkán hók faito node de, node, aró hítarare honó ekkán azadi yó node, hítarare honó uggwá insanor hók node, híya baade yó 2018r mazé reporter ókkole talac goittó saiyé de héçe hítarare reporter ókkolore yó hók maruwai goijjé de híinor Arkanor zominore talac goríbolla buli saádde héçe híin ó goittó node buli statement or mazé leikké de asé. Bormar government e saf sutura gorí Rohingyar uore zulum goijjé de duniyadariye hoi fare fán, challenge gore fán goríyeré goijjé de goijjé, niti uti inkar ókkol gorát asé, hítarare añára honó zulum no gorí buli hoiyeré. Bormar mazé democracy r kanun aiccé, military kanunore bodoliyeré Borma cánti ói aiyér buli hoi hoódde óito gile yó héçe ekkáno héilla insani hókkor uore goijjé de honó ekkán yó, héçe héilla ekkáno democracy r mazé sole de héilla ekkán kanun foijjonto soli aiccé de nái buli hoiyeré Human Rights Watch or HRW r report or mazé HRW r Asian Director Brett Adams e hoiyé de asé. Zulum ókkol goijjé de héçe bútore zulum ókkolor héilla honó nam dóribar nái. Sobse dhoóñr zulum ókkolor bútottu uggwá koumore hótom gorí félaibar, duniyaittú fúrai félaibar héilla karwai ókkol goijjé buli hoiyé de asé. 2017-18r mazé foóñsise goi de 7 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecót, híyar age yó 3 lakor uore foijjonto asé de Rohingya ókkol. Duniyadarir mazé supply ói zargoi de Rohingya ókkol hók sára, dec sára, eduggún Rohingya ókkolore zane fúrai félaiyé, gang rape goijjé, fara ókkol furat di félaiyé. Duniyair mazé ettún aró dhoóñr zulum no óiye de héilla zulum ókkol goijjé de híyanore HRW r statement ot mazé leikké de híyanore fúañti fúañti Aung San Suu Kyi ttú sual dóri aiyér de barbar sual ókkolor honó juab no fa buli hoiyeré VOA hóboror mazé yó leikké de asé. 18 tarík januwari 2019ot Rangoon state or Along cóoror elakat asé de fulicor gáñthir muúntu 50 zon hañsáhañsí manúic ókkole hórtal ókkol goijjé de asé. Hás gorí hórtal ókkol kiyólla gorédde buli hoilé kanunore mana foredde, kanun baindé de hítara, kanun baindé de hítarar héça hottú kanunor hélaf goríyeré beca beci kes ókkol ziín niki fulic ókkol, military ókkol, zeén niki hókumotor manúic ókkole kanun din bodin báñgedde asé. Din bodin decóitta ókkoloré kanunor hélaf gorí zalai zalaiyeré zaladde furadde bicí asé buli hoódde asé. Decóittaroré bicí zala fura gorédde híyanolla tarár uore mazé beca beci kes ókkol governmentor maincé goijjé de héilla bicí fori táki giyé goi de asé de héilla, aró kut hañsari ókkolot beca beci kes ókkol fori táikke de híinoré zu honó ekkán fáisalar mazé nozar de nozar. Aró din bodin pablikore dhoilla bodhoilla monmani híssa motafek hítara zulum ókkol gorí gorí manúic ókkol dóri dóri gólai félat asé buli hoódde asé. Hórtal híbare úsong gorí goijjé de héçe Dho Neola U Zo eye RFA r mazé hoiyé de híyan RFA r hóbor motafek zana giyé. 18 tarík januwari 2019ot Naypyidaw r mazé goijjé de Bormar military ókkolor lorair history dinore dahá de hísafe museumot State Councilor office ottu Aung San Suu Kyi uiththé de héilla Bosho Twenty Win yó uiththé de asé. Duniyaiye bodnai gorédde Bormar military r uore híin ókkol dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagai aiyér buli hoi. Duniyadariye Bormar governmentore cekayot ókkol gorí dhoilla bodhoilla elzam ókkol lagaiyére aró Aung San Suu Kyi ttú híbaré diíl de bokcíc ókkol hári loi féladde hé thaimor mazé yó luwellere din 4 tarík januarir mazé sairgán gáñthire AA Rakhine Armye Mog bagi fathi ókkole mariyére 14 zon manúicoré hítarar gergualot gorí félail de asé, aró 13 zon BGB ókkolóre mari jahannamot di félail de asé. Híinor zoriya AA Arakan Armyre Mog bagi fathi buli hoiyére, hóraf manúic ókkol buli hoi hítararé kiliyar sáf gorí félaibálla buli Arkanottú Aung San Suu Kyi ye nize baze hoiyé de asé. Híyar baade AA Mog bagi fathi ókkole gorédde torika ókkol surha surha Bormar gáñthi ókkolóre maredde iín ókkol Bormar honó ekkeda cánti aibár torika noó buli hoiyé. Híyar baade AA torfóttu gorí zadde larái ókkolór torika iín Bormar goórmentot mazé, Bormar mazé asé de manúic ókkol honóddin cánti faibar torika noó buli hoiyére hoódde asé. Decór bútore dhoilla bodhoilla kisím bekisímor héilla bagi fathi ókkole Bormar militherire maredde híin ókkolólla buli Bormar militheriye honókkeda hotá hoódde óite gile híanoré duniyadariye biccác nogorédde nogorér. Héilla sármettú zodi AA re zodi eilla azadir sáte hítara surha surha ziín Bormar goórmentoré maredde asé, iín zodi eilla kúla hala eri di rakédde óite gile duniyadarittú aró bicí kisím bekisímor bonnai ókkol Bormar goórmentor uore lagaibár asé de héilla óit fare buli hoiyére, híanolla buli hítarattú AA Mog bagi fathi iínoré kiliyar Arkanottú sáf gorí félaiyére hítararé óite ar hítararé sáñt dedde hítararé sáf sutura goríbar bicí zorurot óiye buli hoiyére hoódde asé. Bormar goórmente báfedde Bormar mazé hoóddoilla bagi fathi ókkole Bormar goórmentor uore hámla ókkol gorédde asé, híinoré nemre cíleng gorér, zaga sáf gorér buli hoiyére guñça guñça ekkán ekkán estet ókkolóre sáf gorí félaiyé de asé, zaga ba zaga manúic ókkolóre mari félaiyé de asé, rep goijjé de asé, din dórmo goríbar mosóid modorasa ókkol, héilla giriza ókkol fura diyé de asé. Ehón Moge gorédde híinor mazé zodi honókkeda ekcen nolodde óite gile duniyadariye aró bicí cekayot ókkol goríbo buli hoiyére dhoradde dhor fúikkani e morani ibáye hítarar mocuwarar mazé hoódde héilla asé. Bormar goórmentor uore kisím bekisímor duniyar saf foille yó militheri zalim goórmente Aung San Suu Kyi re foijjonto gili félai 2020 mazé zibá elekcen aiyér híbar mazé Aung San Suu Kyi re bodnamit félai militheriye goórmentoré ódode agoddel kontrolot aní félaibálla buli héilla hálot ókkol goré buli hoi dahá zadde murubbi ókkole hoódde asé. 17 tarík januari 2019 ot dóri dudinna boiçók Thailenor mazé gorédde híbar mitingor mazé Rohingya ókkolór uore óiye de zulúm híinor babute hotá hoibár asé buli hoiyé de asé. ASEAN 10 decór bútore asé de héilla Bormaiyó asé de hítara decór wotoni koum Rohingya ókkolór uore duniyair mazé ehón soledde 21 senchuri zibár mazé niki bicí duniyadari dheblaibo giyé de októ ibár mazé foijjonto Rohingya koumor uore jenosaidor zulúm ókkol goríyére házar házar manúic ókkolóre mari félaiyé de asé, házar házar maiyafuain ókkolóre rep goijjé, geng rep goijjé, fara ókkolóre mari fúrai félaiyé de asé, fara ókkolóre zolai di moidan gorí félaiyé de asé. Uggúa koumoré hótom gorí félaibar kucíc gorédde héilla zulúm ókkol bordac gorí nofari Bangladecót foóñssi giyé de miliyonor uore Rohingya ókkol duniyadarir mazé óiye de ehón dhoóñr kes, yattún ar dhoóñr kes ar nái de héilla. Miliyonor uore Rohingya ókkol Bangladecót terfalor tole asé de hítararé gelde bosór kessú Rohingya ókkolóre wafes loizaibó hoilde héilla accíl. Lekin Bormar hókumotottú Rohingya ókkolóre nizor hókkoré dabi gorédde, nizor hókkoré magedde héilla ekkáno hók nodedde hétolla buli Rohingya ókkol nozaibó buli hoiyére ekerar ókkol goijjíl de asé. Rohingyar mamela hían, Rohingyar kes yían dhoóñr kes boni táikke de híanoré Thailenor Chiang Mai cóorót ódde ASEAN decór foren ministar ókkolór mocuwarar mazé Rohingya ókkolór kes yíanoré yó mocuwara gorór buli hoódde asé. Rohingyar mosola yíanor uore mocuwara gorédde héçe hás goríyére Rohingya ókkolóre izzot hefazot sáte Bangladecóttu wafes aníbar babute híanor uore ASEAN dec ókkolór foren ministar ókkolór mitingor beggínottúnore dhoóñr ejendar mazé asé buli hoiyé de asé. Bormar militeri ókkole lamba Lamba thaim dóri Arkanor hókdar Rohingya ókkolor uore jenosaidor zulum ókkol gorédde héinla Rohingya ókkolottu sitizenship ókkol hári loi félaiyére taráttu Bormar gobornmentottú mone zeilla hoiyé héinla duniyair mazé no goré de héinla zulum ókkol goijjé buli hoódde asé. Rohingya ókkolor uore Sarmettú héinla zulum ókkol gorí no fare fán, duniyadarir mazé sáfalai ói giyé de Rohingya ókkol wafes zai fare fán, ASEAN decór miting híbar mazé Rohingya ókkolor uorttú loi félaiyé de hók ókkol beggín wafes diyére hítararé wafes dibálla kucíc gorá foribó buli hoódde héinla Rohingya ókkol asé. ASEAN decór bútore Bormaiya asé de hétalla buli Rohingya hom koum, Rohingya Bormar hókdar ói baade yó hítararé honó ekkán hók no dedde héinla Sarmettúno zodi hítararé sóiyi bisar loiyére hítara zodi wafes zai no faredde óito gile Bormare ASEAN decóttu neelai diya foron saá buli hoiyére yó hoódde asé. Bormar hókumote Rohingya ókkolore wafes loi zaibálla hoddúr foijjonto nal goijjé de asé buli hoiyére muúntu miting fúrai baade hítara areggúa thim bañdíbar asé buli hoódde híano hóbor ókkolot lekédde asé. Bormar gobornmentor zalimi zulum ókkol goijjé de Rohingya koumor uore jenosaidor zulum ókkol goijjé de híanolla buli Rohingya ókkolottu nizor wotonore eri diyére Bangladecót terfalor tole táka foredde asé. Hítarar hañsé duniyadarittú dec bidecóttu reportar ókkol, organaizecon ókkol, hítarar hálot ókkol saitó zadde héinla. Yar age yó Mis Enkéliye saitó gil, ehón arekbar saitó zadde híanor mazé Rohingya ókkole welkam zanar buli kúci óiye buli hoiyére hoódde híin ókkol Arkan Taimsor reportar Mistar Saiful Arkaniye zanadde híin óiye de. Añárar dilor hotá gún fusár lodde yíanolla buli óre. Añárar mami Sengeli de asé Bangladec aibó buli hoór. Añára de asé Bacán cóor hoóde yíanor mazé no zaiyum. Yíanor mazé zodi añáráre loi za forer buli hoilé, añáráre ódor mazé mari félo. Añárar bisar gán añáráre gorí, añáráre Bormar mazé diya zouk. Añára de asé Bacán cóor zoi yíano. Así ehón Bangladecór Kaxbazar cóoror mazé así de yíantu, añára honó zagat zaitam no sair, añárar bisar de asé lamba zot zaibói, añárar bisar loi añára de asé cúndor gorí Bormar mazé yíantu zaito sair, e zaga gánottu. Jenosaid tún goijjé Bormar mazé, hé bisar gán añára ICC kuthottu saidde, añárar bisar gán añára yíantu saiyóre, ziyót así yíantu añára Bormar zaito sair de. Decót añáráre diya zouk, Bacán cóor hoóde yíanor mazé añáráre diya no zouk, yíanor mazé yían hoóde yían motor bot, yían añára Bacán cóor dóri añára no zaiyum, añárar ma de asé, Sengeli aiyé buli hoité gile añáráre meherbani gorí e zaga diya buli Bormar diya zouk, añára Bacán cóor Koriyar mazé luma no zaiyum. No zaiyum, yían añárar motor kura, añárar bisar gán asé, kuthottu bisar gán añárar decót añára zaito sai, añára luma no zaiyum, añára Bacán cóoror mazé. Añára Bacán cóor hoóde yíanor mazé zaito no sai. Añárar hók bisar gán añáráre yíantu gorí, añáráre decór mazé fathai diya zouk. Añárar mami Sengelire hoóidde, añára e zaga gánottu añára decót zaito sai. Añára Bacán cóoror mazé añára e zaga gánottu no zaiyum. Kiyá yían motor bot buli hoódde fúnni añára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Many, many thanks to Bangladeshi government and Bangladeshi people. Añára Arkan Times Rohingya Daily News Channel Bangladecór Hacia Bazar cóorottú ze mozolum Rohingya koum ókkol zará nizor decór hókumot ókkole jenosaid sóijjo gorí no fari zará Bangladecór Hacia Bazar cóorot aiyóre toitta sára loiyé Hacia Bazar cóorottú Rohingya mozolum ókkole ekkán ferecani zair gorí zibá Mis Enkéli duniyar torfóttu insánor hók mari goródde héndilla koum ókkolore sáza dibolla dece dece zaiyóre dure íba Bangladecór Hacia Bazar cóorot aiyóre ze Rohingya mozolum ókkolore ziyán Noakhali Bacán cóor hoó, yíanor modde loi zaibolla ze decór hókumote sára diye, decór hókumot loiyóre miting boiyóre hotá hoibo, yíanor modde Rohingya ókkole ferecani zair gorí, Rohingya ókkole Noakhali Bacán cóor hoóde yíanor modde zaibolla no saá, zodi za yíanottu ziyán asé yíanottu tará citizenship ziyán Burmese government e hári loi félai yían loi wafes zaito saá. Ar zodi za yíanottu zodi tará oinno ekkán za zodi wafes zodi fira zailen hoilé Rohingya hoóde inore aró aijjalóti aró 100 bosór durot tolat zaibo buli tará insaf gán ferecani zair gorí tará ICC International Criminal Court ottu tará jenosaid goijjé de declarely jenosaid kes yíanor insaf loiyóre decót wafes zaibolla saá. Za yíanottu zodi oinno ekkán za zodi tará sórgor loi zailen hoilé ítara insaf gán durot tolat zaibo de. Éilla hoiyóre Rohingya mozolum ókkole e ferecani gán zair gorí Bangladecór Rohingya refugee camp ottu. Ar onora zodi hámica hámica mozolum koum ókkolor zodi hóbor ókkol zodi fúnibolla saito mone hoilé, añára Arkan Times Rohingya Daily News channel zodi subscribe goríle hon hon camp ottu hon hon illa illa ferecani ókkol zair goródde Rohingya mozolum ókkole, ín añára onora daháiyum zodi añára Arkan Times Daily News channel zodi subscribe goríle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.